Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk nomor rangka dan nomor mesin dari Mazda 2 tahun 2017. Untuk nomor mesinnya itu ada di kap depan ya. Nanti saya akan kasih lihat posisinya. Saya kasih arahan telunjuk tangan ya. Nah, untuk lokasinya di situ. Nah, itu yang ada nomor huruf rangka. Sangat jelas ya untuk nomor rangkanya. Tinggal digesek aja. Dan untuk nomor dari Mazda 2 2017, nomor rangkanya itu ada di setir kanan pintu pertama. Ada di bawah ya, di situ di dekat pengemudi di jok. Tinggal dilepas, karpetnya dibuka, itu sudah sangat mudah.